Хьалхара дерг, бусалба стагана хаа деза, ша мел олуш долу хӀума дӀаяздеш дуйла. Иштта шен уггаре а мехала долу хӀума хан юйла а хаа деза цунна. Бусалба стагана хаа деза, ша къемат дийнахь дуьнен чохь ша кечбинарг бен кхин кхача боций. Иштта хаа деза Мединат шен Делаца совдегаралла лело меттиг юйла. Бусалба стаг хӀокху хӀуманах кхеттача, иза волалур ву шен хенан тидам бан а, къематден тидам бан а, къематден шен кӀелхьарвала хӀума кечдан а, адаме эр долчу дийнахь. ДӀадеша хьайн тептар, тахана хьо хьайна кхачаме ву хьо хьесап дан. Шаьш дуьнен чохь долчу хенахь шайн эхарт ледар дитинчара олучу дийнахь: «Ма бала бу вайна, ма тамашийна ду хӀара тептар, жима а, доккха а ца дитина цо тергал ца деш». Царна карор ду шаьш дуьнен чохь долуш динарг, шайна хьалха диллина. Ткъа хьан Дела ма вац цхьанне а зулам дийр долуш. Адамас там болуш ду хӀокху хӀуманна ойла а йина, ша Мединатехь волу хан эрна ца йойуш пайда эцар. ХӀунда аьлча къемат дийнахь дикий, вон Ӏамалш бен кхин хӀума хир дац. Дуьнен чохь алсам дика Ӏамалш вовшах тоьхчун, шена тӀехь долу хьакъ къастош, шегара дика Ӏамалш дӀаелчхьана вер ву, амма шена тӀехь нехан хьакъ долуш, цул совнах ша гулйинчу Ӏамалш юкъахь хьакъан дуьхьал яла дика Ӏамалш йоцуш висча, вукхуьнгара вон Ӏамалш схьаэца езар ю цунна. Цул тӀаьхьа жоьжахати чу кхуссур ву иза. АллахӀа со а, шу а лардойла цунах.